piiluks näiteks neid raamatuid, mis olid need lastele, need 11 tükki. Mis need meil olidki? Pimmu ja... Need olid need, mis on, eks ole, need... Ei ole enam lühikene. Ei, no igasugust on, jah. Mul oli ka väga pikki asju. Ja mõnikord on, näiteks siin on see kuldkinkakestes astub aeg, kõik see aeg, armas aeg, kuhu jäänud kõik see aeg, lapsepõlv ja pungaaeg, noorusaeg ja voorusaeg, naisepõlv ja mungaaeg. Lehte Hainsalu, sa sündisid aastal 1938 Tartu lähedal. Sünnikodu oli selle maali lähedal. Kriimani, jah. Kalevipoja künnivao juures on ema rääkinud. Aga minu isa jäi metsas puu alla 2 päeva enne minu sündimist. Ja siis ma kaotasin mitte ainult isa, vaid ka kodu, sellepärast, et minu ema oli 9. laps peres, aga isa oli ka kuskil 7. või niisugune. Ja isa vend tuli siis oma perega sinna tallu sisse ja lesk osutus üleliigseks. Ma olin siis paarikuune jõulutaegu, läks õe juurde Võndu. Seal Võnnus ei olnud ju tööd tol ajal ja ema läks siis koristajaks ringkonnakohtusse, mis oli kiriku juures, Võnnu kiriku juures ja võttis siis mind kaasas, kus mind panna. Ja ma olin niisugune 3-aastane umbes ja ma pistsin siis Võnnu kiriku, oli see võre, oli selle trepihoja ümber ja pistsin sealt pea sisse ja tõmbasin üles selle jämeda koha peal, ühesõnaga ma sain oma pead kätte, ma karjusin nagu põrsasaia vahel sõna otsest mõttes. Ja siis tuli see minu tulevane kasuisa, kes oli kohtukirjutaja ja päästis mind ära, aga tema naine oli sakslastega ära läinud ja ta arvas, et võttis tütre kaasa ja see tütar oli umbes nii vana kui mina. Ja sealt siis väga kiiresti kujuneski niisugune minu emal siis uus abielu ja ta tuli siis Tartu. Ma olin siis 3-4 aastane umbes. Esimesed mälestused ilmselt sõjaajast on sul? Jah, ema süles olen ma seda läbi elanud ja ma ei osanud midagi karta, aga see rahva õud seal keldris, kui rünnakud oodati, see on ikka imbunud minusse. Ja mul on täiskasvanuna olnud selline tunne, kui need Vene lennukid üle lendasid, mõnikord metsas olin seenil, siis on niisugune tunne, et heida maha sambla sisse, peida nägu ära. Et seda õudust ei saagi vist välja kunagi. Millal see luuletamine tuli? 11-aastaselt ma mäletan, kirjutasin siis esimese luuletuse, olin väga uhke ja näitasin oma õpetajale, see oli õpetaja Haaviste. Ja ta oli nii tark naine, et ta vaatas seda ja ütles, et kuule, et luuletusel peab riim ka olema. Aga ma ei olnud ühtegi luuletust lugenud, sest need, mis õpikutes oli, need ei kõlvanud juurde tol ajal. Ja mul ei olnud raamatuid sellepärast, et sõja ajal tehti meie korter Turu tänaval nii tühjaks, et meil ei olnud mitte midagi, ainult 4 seina. Mul olid niiti ja nõel ega absoluutselt mitte midagi ja raamatutest rääkimata. Nii et ma ei olnud Underit ega midagi lugenud ega kuulnud. Ja ma siis lugesin neid luuletusi, mis ajalehes olid, aga neid kiitsis Stalinit põhiliselt ju. Ja siis õpetaja järgmine kord ütles, et kuule, aga rütm peab ka olema ja niimoodi, et ta tasapisi hakkas kujunditest rääkima ja lõpuks ütles, et kuule, et ma ei oska sind enam õpetada, et mine sinna õpetaja tänavale, et seal on kirjanike maja. Ja siis ma sattusin Kerni Hiire juurde
Ja esimest korda, kui ma sinna koosolekule läksin, siis ma mäletan, et ma istusin 2 lahju lähedal, et ega nad ei märka mind siis. Ma olin pisike ka, mind tuli 2 korda vaadata, et näha. No vaat, aga muidugi nad märkasid. Tartu, nagu kogu vabariigis, toimub ka siin pingeline ettevalmistus Eesti NSV Ülemnõukogu valimisteks. Hoogsalt toimub valijate nimekirjade kontrollimine. Aga et illustreerida nüüd seda aega, protokoll 1951, 25. oktoober. Nii et mul oli siis 6 päeva minu 13-aastaseks saamiseni. Ma olin 12-aastane. See oli siis esimene kord, kui sa seal käisid? Ei, see on Tallinna kirjanike juhatus arutas Tartu osakonna tööd. Selge. Ja mina tulin siin jutuks. No mis siis öeldi? Siin on niimoodi. Tartu nakk ei saa uhkeldada suure loominguliste võitudega. Aksel Tammel ilmus kevadäikese eel, mida on koondises uuritud ja seetõttu on päris hea. Haavaoksal luuletuskogu valmis, aga ta on nõudlikuma tööde suhtes. Pärast konsultatsioone lubas veel põhjalikult ümber teha. Ideoloogia puudus siis. Kalju Kanguril on luuletuskogu peaaegu valmis, kuid see isik on meile vastuvõtmatu ning meil ei ole põhjust temaga edasi töötada. Mis selle Kalju Kanguri probleem siis oli? Miks ta vastuvõtmatu isik oli? Ta oli Kulaku poeg, klassivaenlane. Lehte Ainsal on ilmunud 4 luuletust. Milvi Seppingul 1 luuletus, Ellen Hiiopil 2 luuletust, Oskar Kruus ja Harald Peepan on valdanud kriitilisi artikleid. Säärits tegi paar tõlget ja see on kõik. Töid on arutatud palju, kuid neid enamus on väga madala kirjandusliku väärtusega. Tartu noored on väga passiivsed. Eks ole, kujutage siis ette seda olukorda, kus 12-aastase lapse sädemes ilmunud mingisugused on siis kõneks Kirjanike Liidu juhatuses. Ma ei ole hiljem kunagi niisuguse tähelepanu osaliseks saanud. Kommunismist, millele viib meid bolševike partei ja tema suur juht, seltsimees Stalin. Maa oli paljaks põletatud ja siis tuleb, eks ole, see põdrakanep. Mina olin siis see põdrakanep, kes selle tühja maa peale tuli. Aga kuna ma olin laps, siis ma kirjutasin küll traktoristidest ja kõik niisugustega, egas lilledest, lindudest tohtid kirjutada. Kirjutasin selliseid asju küll, aga esimeses kogus on ju rasketest kontrolltöödest ja niisugust koolilapse luuletused, kui see 57. aastal siis välja tuli. Ja ma mõtlesingi, et Erni Hiir väga käis peale, et pane luuletuskogu kokku, et ma mõtlesin, et mina hea laps, niisugune tore laps, et ma meeldin talle. Aga tegelikult oli tal vaja näidata, et raamatuid ilmub. Parteikomitee sekretär istus kõikidel koosolekutel, seal arutati loomingut, ajakirja loomingu numbreid ja arutati siukseid töid ja siis parteikomitee sekretär tegi lõpus kokkuvõtte, ideoloogilise kokkuvõtte. Need olid siis sellised asjad. Aga kas mingisugust sellist isiklikku õpetust ka Hiirelt tuli või mingit? Tuli küll. Keegi, kes luges ja oli niisugune väga tore. Minul on temast väga head mälestus, et ta väga inimesi hoidis oma inimesi tol ajal. Kui seni. Samaaegselt alanesid raamatute hinnad. Alates 1. aprillist on need teosed kuni 40% odavamad. Vallatu kiisupoju seiklused on nüüd noorele raamatusõbrale senisest veelgi paremini kättesaadavad. Uus hindade alandamine on meie riigi rahupoliitika järjekordne suurepärane tulemus. Ta tõendab veel kord, et rahva heaolu pidev tõus on nõukogude maal vankumatuks arenguseadus. Aga noori oli see siin Tartus päris suur hulk, keda me kõik nimetasime siin ja Villandi, Kangur. Ja need olid minust ikka üle 10 aasta kõik vanemad. Ja siis juhtuski minuga ju see, mis ma loen õnnetuseks, et ma sattusin ju selle kirjanduse antoloogia Sõnarine 3. köitesse ja kõik minu põlvkond on 4. Nii et siis ma läksingi kaduma.
sest mind ei ole seal selles kuldses põlvkonnas, mina olen eelmises. Tilbendan nende vanakeste hulgas. Praeguse kaanoni kohaselt on see nagu 2 lainet. Üks on see stalinistide laine, kus on Leberecht ja Smuul ja Jakobson ja nemad on nagu sellised päh. Ja siis teine laine nagu tuleb pärast seda kohe Kross, Niit, Kaalep. Aga tegelikult oli seal vahel ju veel üks laine, just seesama noorteautorite laine, eks ole, Hainsalu, Kangur, Villandi. Et tegelikult see on väga oluline laine, sest need olid need, kes nagu pidid kõige nagu sellest räigemast olukorrast välja tulema ja hakkama nagu A-d ja B-d tõestama. Et Kross, Niit, Kaalep said pärast tulla juba ja särada, eks ole, just sellel taustal. Aga see sinu põlvkond seal 2 laine vahel oli, tal oli oma suur tähtsus ikkagi olemas ju. Oli küll, sellepärast, et kõik ajalehed neid raamatuid käsitlesid ja Haavaoksal oli pildikesi Peipsi rannalt. Kangur oli üks ainus rukkipea. Minul oli Sõnajala õis. Villandil oli, ma ei mäletagi, päikeseringist vist või ühe sõnaga, missugused pealkirjad. Enne seda oli Aira Kaalu, ma ei anna relva käest ja sellised asjad. Et siis toimus ikkagi see murrang. 56 oli nagu see, läks natuke valgemaks ja kirjastajad julgesid juba siis selliseid inimlikumaid luuletusi. Et see põlvkond, kes tõi lüürikasse tagasi lüürilisus, ongi just see sinu põlvkond? Jah, aga ma loengi ennast ikka sellesse põlvkonda Kaalep ja Paul Eerik ja Hando ja... Ülikoolis siis Eesti filoloogia? No jah. Ma olen lapsest peale arstiks saada ja esimene raamat, mida ma mäletan, ma lugesin ise, oli vast nii 6 või 7 aastaselt, oli Haigete põetamine, niisugune paks. Mõtlesin niimoodi, et mul on ikka see kirjutamise tahtmine ja mismoodi, kirurgiks loomulikult, et kuidas ma siis ikka seda pimesoolt lõikan, kui ma romaani mõtlen samal ajal. Eesti filoloogia siis mis põhjusel? Ikka see, et luuletamine oli... Ei, et õppida eesti keel selgeks. Sa arvad, et sul ei ole eesti keel veel selge? Ma töötan iga päev sõnavaraga, jah, aga põhja ei jõua. Ja nüüd on siis teine häda ju, et lugejad ei taju enam neid kihistusi keeles. Et sa mõtled küll toredat sõna välja nagu mannerg, aga see laps ei tea enam, mis see mannerg on. Ei. Laps ei tea, mis on kaev. No külla lapsed teavad. Ega neil ka ei ole ju enam. Kui ma kirjutasin õpikuid mudilastele, siis selgus, et nad ei tea, mis on õu. Õu? Jah. Hoov. Aga kas ei ole nii, et nad küll ei tea ja mõned kirjastajad küll nagu apelleerivad sellele, et laps ei tea, mis asi on tsunft, et kuidas sa kasutad. Neid asju nad teavad. Aga sa kasutad seda sõna ja lapsed saavadki teada sellest tänu sellele, et sa nagu ütled seda sõna neile. Aga miks nad seda ei taha lugeda kevadet? Ütlevad, mitte midagi ei saa aru. See on urjäädnik ja kirikumise rentnik. Nad ei kujuta seda koolituba ette ja mis krihvlid ja tahvlid ja need vahekorrad ja see on ikka võõras, kuigi nad on ju seal Palamusel käinud ja näinud. Aga samas näiteks Harry Potteri raamatus... Ja see oli mingit probleemi, seda võib inglise keeles ka lugeda. No ja, aga ega ma ei kujutaks ette, kuidas mingi võlukepikesega orav muuta näiteks hamstrik näiteks. Aga seda ta kujutab ette. No, järelikult on asi tahtmises, mitte suutlikkuses. Ma olen ka seda Potterit lugenud, hea raamat on. Aga läheme edasi selle ülikooli peale, siis läks muidugi asi helgeks. Meil oli väga noor õppejõud Harald Peep, kes siis, oli mis 7 aastat, mis ainult vanem. Ja kes siis tõi välja Suitsu ja Underi ja kõik esimest korda siis nagu ametlikult. Ja see oli päris kena aeg üldiselt. Aga kes su kursusel olid veel sellised tuntuvad? Tõnis Lehtmets. Aha, kuulus tartlane. Ajakirjanik, edasi toimetaja? Jah, ta on ikka kirjanikuna. Aga milline see Tartu kirjanduselu tol ajal siis oli, ütleme, kui sa ülikoolis olid? Kui palju ülikoolis toimus? Väga vähe, aga muidu kogu riik luges Loomingu raamatukogu ja Loomingut ja arutati seda kõike.
aga nüüd saab seltskond kokku, ei leia ju raamatut, mida kõik on lugenud või telesaadet, mida kõik on näinud. See on tudeng. See on vast teine kursus. Ülo Vooglaiu pilt peaks olema see. Ta tegeles fotograafia. Taga on jutt ka need. Ja siin on siis abikaasa, tulevane abikaasa sel ajal, kui me käisime. Ja siis veel mõned pildid temaga koos. Ma olin esimene pruut, kes siis oli valge looriga, ma olin Austriast selle ostnud, sest ma sain noorsoofestivalile. Kirjanike liit saatis mind Austria noorsoofestival 59. aastal ja ma ostin sealt oma loori. Ja see on siis pulmapäev, 31. oktoober 59 ja see on siis kuldpulmapäev. Ja see abielusõrmus idee siis tuli või kus see julgus tuli see siis algatada see tava jälle või kus see mõte tuli? Mina mõtlesin, et lõpetame ära selle asja. Mina tahan sõrmust või kiriklikult küll algatatud, nii nagu vanasti oli, nii nagu minu isal ja emal ja ämmal ja siis ma perekonnaseisuametnikule ütlesin niimoodi, et see on alguse ja lõputa armastuse sümbol. Ja tema pidas selle siis meeles selle lausun ja kus ta siis seda kooskõlastas. Aga kirjanduselu Tartus veel 50-ndatel, et mingil hetkel Hiiretäht nagu vaibus, nagu oli, sa ütlesidki Tallinnasse, kes siis siia Tartusse jäid nagu kirjanduselu suunama? Kõige viimati oli Kalju Kääri. Vahepeal oli Johannes Feldbach ja mul on üks foto ka. See on kirjanike kongressilt Tallinnas tehtud, kus Kalju Kääri kõrval oli vaba koht ja ma istusin saalis sinna ja siin on siis eelmine ja tulevane Tartu kirjanike pea, meid sekretärideks nimetati. See on siis nüüd see Kirjanike liidu Tartu osakonna vastutav sekretär. Vastutav sekretär. Et Kääri läks ja Hainsalu tuli. Ja Kääri sai infarkti ja kuna ma olin seal juba mitukümmend aastat kohvikeeti olnud ja kõikidel üritustel käinud ja siis ta soovitas, kui ta esimest korda haiglasse läks, et võtke lehte. No ma olin siis 2 lapsega kodus või oli mul 3 juba. Ei, vist 2 oli. Siis lõpuks valiti mind ja sellega oli suur skandaal, sest et öeldi, et Nõukogude Liidus ei ole ühtegi kirjanike liidu juhti, ei naist ega parteitut. Aga mind oli siis valitud ja Indrek Toome siis võttis mind oma nimekirja või kuidas tuleb öelda Tartu linnapartei komitees ja ma mäletan, ta ütles, et neil on niisugune demokraatlik seltskond, et valisid parteitu. Proovisid nüüd parteisse ka muidugi saada. See oli veel Brežnevi aeg, 81, 82 midagi? Jah, algul ütlesin, et ma ei ole kasvanud veel, et vaja areneda aga siis ma ütlesin ükskord väga julmalt, et mina ei taha maksta Moskva baleriinide kasutamise eest keskkomitee olengutel, et ma parem ostan oma lastele uisud selle rahaga. No ja see oli ikka nii jõle vist, et siis ei oleks enam ka võetud? Lõpp tuli siis, kui ma 40 kirjale alla kirjutasin, siis oli kõik muidugi. Siis Toome nimekirjast niimoodi eemaldusid? Aga Toomega suhtleme nüüd ju Ülemnõukogus olime koos ja see on väga eestimeelne inimene ja väga tore inimene ja tegelikult Alman ja Toome aeg Tartus oli ikkagi õitsengu aeg, sest mina sain niimoodi aru, et nad tahtsid teada, missuguse lausega nad saavad selle asja välja keerutada Tallinna ja Moskva ees. Ja kui siis selle lause oskasid öelda, näiteks üks lugu oli, tartlased käisid botaanikaaias luuleõhtutel. Ja siis tuli mulle helistati, et nüüd tuleb teil jälle luuleõhtu ja et me palume neid tekste, et siis linnakomitee bürool kinnitame need. Ja ma mõtlesin, et issand jumal. Võimatu, sest me lugesime neid tekste, mis trükki ei läinud ju. See asja mõte ju oligi selles üldse. Ja siis ma pea jagas kiiresti. Ütlesin, et see on ikkagi võimatu, et kirjanik peab suutma
koha peal otsustada, mida ta loeb, vaatab, missugune ilm on, missugune publik on, kas on lapsed või on vanad või võib-olla hommikul kirjutas selle luuletuse, tahab katsetada publiku peal ja peale selle, et ma mõtlen, kuidas siis need väga väärikad direktorid, kes seal bürool on, kes võib-olla vabatahtlikult luuletust üldse ei loe, kui nad satuvad ju nii rumalasse olukorda, peavad hakkama otsustama millegi üle. Ja peale selle ei ole meil kirjutusmasinaid kirjanikel, need on käsikirjad, üks ainuke eksemplar. Ja vaata, rääkisin nagu pika jutu. No ja see oli kõik ja rohkem see teema langes täiesti ära. Aga tol ajal oli väga tänulik publik, sellest vihjest saadi kohe aru, mida on mõeldud ja me olime ikka ja väga vastalised. Ja kui ma see Kirjanike Liidus, ma olin 9 aastat selles ametis ja väga pühendunud ja lõpuks hakkas see uus aeg ju tulema. Inimesed tänavalt tulid. Täiesti juhuslikud inimesed tulid, arutasid päevapoliitikat ja meil täiesti lahtiste kaartidega oli see jutuajamine. Keegi kuskil ei kaevanud või kui kaebas, siis sellest pahandusi ei tulnud. Ja no parteintuna oli mul väga lihtne, ma tegin ikka mitmesuguseid asju seal, aga mingit pahandust kunagi ei tulnud. Ainult ükskord öeldi mulle, et no mis me teiega teeme, karistada ka ei saa. Sinna aega me veel jõuame. Ma ikkagi seal ülikooli ümbruses tiirutan. Kukkusid soome keele eksamil läbi, jäid tipist ilma ja hakkasid otsima töökohta ja läksid ajalehte edasi. Oli nii? Oli ja. Paula Palmöös oli õppejõud, imeline õppejõud ja ta väga hoidis mind millegi pärast. Mul oli 39 millegagi oli palavik ja mõtlesin, no mis see soome keel siis on, aga oli ümberjutustus ju. Ja no mul oli ka rohkem kui 10 viga, ma usun, et 100. No ja siis Paula Palmöös ütles, et mis nüüd saab, et midagi oli teha. Ma ütlesin, no muidugi ei ole midagi teha, et mul on siis lihtsalt tööle. Ja ma ei käinud mitte kuulutusi lugemas, vaid läksin otse selle Meinard Tedre juurde ja ütlesin, et ma palun kuulutust, mis veel lehte ei ole jõudnud, et ma siis töö saaks. Ja tema ütles, et oi, aga milles küsimus, et kooli osakonda ja hakkan siis lugusid kirjutama. No saab loengule ka ja niimoodi, et õhtul siis kirjutan lugusid. Siis ta vormistas mind radistiks. See radist tähendas siis seda, et... Seal oli mingi raadiosõlm, kes siis mingid saateid andis vist eetrisse siis selles majas. See oli kuskil nõukogude ajast jäänud, mida ei olnud ja mida keegi ei kasuta. Et nagu siseraadio või? Ma ei kujutagi ette, mis asi see oli. Aga artikleid Lehteameti tegid? Jaa. No mis teemal need olid? Kus sa kõik... Algul oli see kooli osakond. Hiljem oli siis, ma olin kirjade osakonnas ja mitmel pool ja lõpuks oli kultuuri osakonnas. Kui Aivo Lõhmus saatis ülikooli lõpetada, tema seal töötas juba, et tema läheb nüüd selle viimast kursust tegemas, ma olin tema asemel ja ma olin Lehtmetsa asemel ja väga tore oli, mulle väga meeldis. Aga siin on siis, ma arvan, et see on ülikooli lõpuaktus, kui ma siis lõpetanute nimel tervitasin. Ja ma lugesin siis Gustav Suitsu Elutule lõpetuseks. See oli ka keelatud ja 61. Ja see on ülikooli lõpu pilt. Poeg oli 7-kuune ja ma olin viimaseni mõtlesin, kas ma lõpetan või ei, aga ikka lõpetasin teistega koos. Siin on 2 lapse ema siis. 3. ei olnud veel. Aga
kas sa objektil said käia, et öeldi sulle, et tee lugu nüüd tehasest X, läksid tegid loo tehasest X, oli nii? Ma ega otsisin ise neid teemasid rohkem. No ma olin kangesti lüüriline muidugi, minul ei olnud niisugusi arve täis artikleid ja asjalikke. Kellega sa siis oled kohtunud selle töö käigus? No kõige kuulsam on kindlasti see kurgiseaduse lugu. Mitte ülikooli ajal muidugi, vaid hiljem, kui ma vist Lehtmetsa asemel olin. Kurgiseadus oli Mustvees. Siis ma käisin need majalt läbi ja vaatasin neid kurgikasvatust ja siis ma ei andnud hukka mõistvat seisukohta ja pärast oli suur pahandus, et miks ma partei komiteesse ei läinud. Mul tulnud seda ette. Et mis see oleks siis kodutööstus või mis see oleks siis olnud vaja hukka mõista? Neil oli tohutud kilemajad Nii. ja siis nad käisid kurki müümas Leningradis ja siis putitasid ju üles Mustvee ongi üles putitatud kurgikasvatusega, see on loomatöö. Neil on öödega päeva. Ja kuna mul oli ka see väike põllumaa seal ihastis, ma teadsin, ma olin ka sõrmipidi mullas olnud, ma teadsin, mis on kurgikasvatus. Aga siis ei tohti nagu kurke kasvatada või millest see... No muidugi, see on ju spekulatsioon ja see on ju kõik jube. Ja kasvatad ja viid Leningradi? Jah. Nii, ja ühesõnaga, et siin saadeti sinna, et nagu hukka mõista, aga tulid tagasi. Ei, mind ei ole, ja mul tekivad endal ruvalad ideed. Ma arvan, et ma pakkusin välja selle teema ja mulle ei öeldud, midagi peab hukka mõistma. Aga õhus on ju see olemas, ju kõik kirjutavad ju sellest, missugune spekulatsioon ja kuidas inimesed võivad tegelda sellise asjaga. Aga siis neil elu läks pärast paremaks seal? No muidugi. Nad said ikka hulga raha ja remontisid oma majad ära ja võib-olla jäeti joomine maha, sest ega viina kõrvalt kurki ei kasvata ju ja Leningradi ei sõida. Tõnis Lehtmets ja Aivo Lõhmus, mis inimesed nemad olid? Üks on, teine oli? No mina oma poliitiliselt vaadetelt loen ennast ka rahvusradikaaliks, aga muidugi Aivo Lõhmus oli radikaalsem veel. 12 aastat vanem ju mõlemad tiigri aastal sündinud. Neid asju tuli tasandada tema järel, ta ka partsus välja kõik seda, mida oleks saanud natuke teisiti ütelda. Partsus välja siis seltskonnas või kirjanduselus või kuskil? Ei, no kuskil esinemistel või. Meil õkke silm peal, kui sa rahvaga ette esinema läksid, siis ikka keegi kuskil jälle kandis ette. Ja siis sellest tulid pahandused. Aga no ega midagi ei juhtunud ju, noh. Tõnis Lehtmets? No tema on niisugune väga aus maamees ja tal oli palju pahandusi ajalehe juures. Üks suur parteiline karistus tuli talle sellest, et ta Paul-Eerik Rummo luuletuskogu analüüsis. Ja ega see väga positiivne analüüs ei olnud, kui ma ei mäleta, kas oli Punast õhtute purpur või oli mingi eelmine. Ja siis sellest tuli pahandus, et Paul-Eerik on ju keelatud, kusjuures keegi ei ole öelnud, et keelatud on, aga no me saime ju aru kõik, eks ole, et teda ei taheta. Ja siis ta kuidagi nagu pettus kõigest sellest ja siis tema kirjutas päris häid raamatuid, neid ma käsikirjas olen kõiki lugenud, aga kuna nõuti niisuguseid rumalaid parandusi, ideoloogilisi parandusi ja siis ta lõpuks nagu pettus, ta ei ole enam minu teada kirjutanud. Aga käsikirjad võiks välja anda nüüd? No aga ilmselt tal ei ole neid. Ja üks raamat veel, mis väga ära rikuti, oli Kalju Kanguri põgenemisruum, kus ta väga hästi oli üles ehitatud. Seal üks tegelane oli KGB-šnik, aga see tuli välja võtta, ta on KGB-šnik ja siis kõik nagu vajus kokku. See vajus kõik kokku ja ei saagi aru, milles see intriig on või mis üldse toimub, aga tal oli see käsikiri alles ja siis ma hiljem katsusin, et Eesti Raamat ikkagi annaks selle õige raamatu välja. Aga Eesti Raamat vist ei pöördunud ta poole ja siis kui ma ükskord pärisin, et mis sellest raamatust saanud, ma viskasin ahjut, pole kellelgi vaja. Nii et niimoodi on väga palju kaduma läinud meil. Kalju Kangur viskas ahju? Jah, seda ruumi ei ole ja mis ta siin vedeleb. No ilmselt see ärritas teda, iga päev puutub näppu ja
Ja nii, et see raamat ongi niisugune. Nii, et seda selleaegset kirjandust tulebki niimoodi vaadata. Paneme 10. paika need. 7-80 siis. 87. veel püüti parandada ja parandatigi. See oli kuni lõpuni välja. See on üks võistlusfoto 75. aastast. Lehte oli paanikas, ta peab hakkama esinema. Mul on esimene lause ära mõeldud, viimane lause ära mõeldud ja võt ja noh, põlved värisevad ja... Kuidas läks siis? Ei tea, hästi ikka. Pärast on küll niisugune tunne, et kõik on õudne. Naispoetesside kirjandusõhtu Kirjanike majas 75. See on Kirjanike liidu juhatus. See on tuttav foto. Siin on puha katunud kõik puha, väga hõredaks on jäänud. Mis mees see Lembit Remmel, kas seeniorga muidu oli? Julge poiss, ega tegelikult nii Kuusberg oli aus kommunist, nii tema tegelikult ikkagi oli eestlaste poolt ja Eesti verd, aga tema leidis ikka, et Venemaa rüppes on see õige elu ja seda tuleb lihtsalt ausalt elada ja tuleb see inimnäoline kommunism teha ja aga no selle 40 kirja puhul ta ka ikka meie eest seisis kõvasti, kuigi ta ütles, et oleks ta minu käest küsinud, siis ma ei oleks seda lubanud. No aga me ei küsinudki, me ju teadsime. Kui me siin räägime Tartu kirjanduselust, siis kuidagi nagu kipuks seda lööma niimoodi kahte lehti, et ühel pool on sellised väärikad kujud nagu ütleme Lõhmus ja Hainsalu ja Kaljukääri, teisel pool on sellised natukene boheemlaslikumad kujud nagu Johnny Pisotam ja siin veel keegi ja veel mõni niisugune kraadelikum üliõpilane. Et kas selline nägemus on õigustatud? Mingit kahte lehti ei olnud, see oli ainult tšinoonikute meelest. Aga me olime kõik sõbrad ikka. Tartus oli sellel ajal, kui mina seal 9 aastat olin, oli perekond. Perekonnaelu oli meil. Kõik said hoitud, kõik said katsutud teed silutada kuidagi pidi ja nõu antud ja kortereid muretsetud ja see oli tubli perekonnaelu minu meelest. Skandaal oli ka näiteks Mati Magutšini üks luuletus, mille eessõnaks on kirjeldus, kuidas see luuletus on sündinud sellest, et Aivo Lõhmus keelas Mati Magutšil sisenemise Tartu Kirjanike majja. No seal olid mõned skandaalid ja seepärast, et ma ütlen, need mehed läksid kuidagi... Mis mehed siis? Miilius ja Lõhmus? Ei, Lõhmus ja Runnel ka, need kuidagi hakkasid valitsema. Et no mina olin pereema, aga nemad hakkasid valitsema. Ja siis tulid konfliktid. Minul ei olnud Magutšiga mingit konflikti kunagi. Aga kas siis keelatigi ära, et Miilius ei tohi enam tulla või? No jah, aga lõpuks oli, et nad ise ei tulnud enam. Ei, oli küll ja seal olid mingid saunatülid ja mis seal kõik olid. Mul on need artiklidki alles. See tuleb nüüd huumoriga võtta, olid ajad. Ma võtangi huumoriga. Aga ongi niimoodi. Kujutan ette, kuidas Aivo Lõhmus valvab ukse peal ja lase Miilius sisse. No jah, aga see on naljakas ju, eks ole. Aga mitte tol ajal. Siis olid võib-olla ka lihtsamad ajad juba, siis ei olnud niimoodi, et kui sa kedagi hakkad tõrjuma, siis see saadetakse vangilaagrisse. Seda ei olnud ju lihtsalt. Ja no on ju niimoodi, et üks inimene ei kannata teist lihtsalt, ilma põhjuseta. No on. 80. lõpus tekkisid sinna Tartunaki ka sellised radikaalsed noormehed nagu Kivisildnik ja Karl-Martin Sinijärv. Ja eks nemadki tõid selliseid rahutuse hetki kaasa? Jah, ega mulle see ka väga ei meeldinud, mis Kivisildnik vahel tegi või mis ta siin kirjutas, aga ma ütlen, et see läheb mööda. Kas see poeem Kirjanike liidust, kas see jõudis veel sel ajal, kui sa olid sekretär siin või see tuli hiljem? See oli sel aja lõpus, jah, oli. Mul on see ka alles. Ja kui ma lugesin seda hiljaaegu veel vaatasin, lihtsalt absurdi näide naera puruks juures, aga kõik olid väga solvunud.
Runnel vist läks väga kurjaks, siin oli isegi mingisugune, kas mitte ei olnud, et politsei viis Kivisid nagu arvuti minema ja kes keda kohtusse andis ja... Oli. Aga me ei olnud veel harjunud selle kapitalismiga. Kapitalistliku luulega sõnaga. Ja, et kõik on lubatud. Praegu on ikka väga palju selliseid artikleid ja raamatuid, eks ole. No mida mina heaks ei kiida, aga ma lihtsalt ei loe neid. Ja ongi kogu lugu. Aga sel ajal, kui sa olid see sekretär, kui palju tuli kutsuda miilitsat või politseid Tartu kirjanike majja? Mitte kordagi. Midagi ära ei viidud, midagi juurde ei toodud? Ei, kõige õudsem lugu oli, et mul oli 3 väikest last ja siis need peod, mis meil seal kirjanike majas oli, näiteks jõuluõhtul toodi põhk tuppa. Kogu see saal oli põhku täis ja seda muidugi keegi ära ka ei koristanud ja nii. Et siis oli nagu väikselt märkus teha, aga ükskord oli, see ei olnud vist see põhupäev, see lihtsalt kell hakkas 2 öösel saama ja mul hommikul vara tõusta lapsed lasteaeda viia ja siis ma ütlesin, ma ei mäleta kellele, et sina vastutad, et uksed lukku saavad ja ma lähen minema. Ja siis järgmisel hommikul süda aimas halba, kell 7 tulen ja Kirjanike Liidu välisuks on pärani. Kõik uksed pärani. Need alkoholitilgaga pudelid laual laiali. Mõtlesin, armas aeg. Ikka ei olnud põhjust politsei kutsuda? Aga teine kord olid siis targem natukene, et ei saa seda lasteaeda jätta üksi. Ja siis tuleb mõni laps kusjuures ja näiteks mul see uus luulekogu Ahoi. Seal on üks selline luuletus, mille puhul ma mõtlesin, et kas need panen, kas see panen, kumb ta nüüd on ta luule või lihtsalt mingi jura. Ma otsustasin, et see on luule, see on toiduretsepti vormis ja tuligi üks laps koolis, ütles, et see on tema lemmikluuletus ja ta luges selle ette kah kõigile veel seal. See on Wimbergi praekartulid. Aga tema oli võib-olla nagu mina, kes ei tea, mis luuletus on, kui ma kirjutama hakkasin. Ei, tekst, kõik on tekst ja tekstid võivad väga head olla, aga luules on mingisugune kosmiline mõõde ju, allhoovused, mingid, mis ei ole kirjas, mis jääb helisema või... No see teebki nagu luuletusest hea luuletuse selles mõttes. Aga halba on nii palju maailm täis, halba muusikat, halba luulet on, halba kunsti, halba näidendeid tohutult. Nojah, eks ma olen väga valliv, aga ma mõtlesin, et see on nagu magneti pooleks raiume, kui sa raiud magneti pooleks, ta on plaksti jälle seal 2 poolust. Et sama asi on, kui sa võtad need kõige halvemad tekstid ära kogust, siis seal on midagi uut on kõige halvem. Et ma olen nagu seda mitu korda läbi elanud, siis ma leidsin, et ei, et parem las olgu seal juba. Uno Lahel oli geniaalne lause, mis ta mulle ükskord ütles, et Ingel läheb apteeki, vist see raamat oli, et tema paneb alati ühe väga hullu nõudevastase luuletuse sisse, kõik järavad seda ja tema siis hea meelega viskab selle kõrvale, et teised on päästed. Andres Ehi minu meelest kasutas sama nippi. Me olime selle kõik ära õppinud. Jah, et sa paned sinna mõned eriti hullutased sisse, siis tsensor tõstab need välja ja siis saab ilmuda. Siis on samad asjad tõstad järgmisesse kogusse, siis tsensor ei mäleta enam, mis ta välja tõstis. Teised on lahjad. Mulle on öeldud ka niimoodi, kästi ümber teha, mina ei teinud ja siis läheb hulga aega mööda, vahel mõnda luuletus kokku tehti 7 aastat ju, ikka loeti ja saadeti jälle kuhu ja jälle loeti ja punase pliiatsiga ja rohelisega ja mustaga parandused ja lõpuks ma midagi ei muutnud, öeldi, no näete, meie arutelust oli ikka kasu. Adu Hint olla ka teinud nii, et kui tsensorile mingi lõik ei meeldinud, siis ta tõstis selle raamatus teise kohta, kus siis ei pandud tähele seda enam. Tsensuuri ajalugu vajab ka kirjutamist veel, aga jällegi inimese mõõtmena, et... Aga vaat ühest teemast vaata see inimese mõõde. Vaat seda võiks avada veel, mis asi see on. No sinu puhul me avasime täna seda 1,5 tundi juba. No kirjanduse puhul minu jaoks on
Huvitav just nimelt see elu, mida need kirjanikud on elanud, sellepärast, et kui ma vaatan vana kirjandussaated, siis nad räägivad pikalt mingi raamatutest, eks ole, kuidas on mingi tegelane, kuidas teine tegelane, kuidas on mingi süžee. Minu jaoks ei ole nii oluline üldse, ma loen seda raamatut ise ja ma ise tunnetan seda, aga mind huvitab see inimene. Aga mina mõtlesin filosoofilises plaanis, et mis on inimese kui niisuguse, kui filosoofilise kategooria mõõde. Ja siis ma ei saanud muud mõelda, kui et see on universumi mõõde. Eks ole, me oleme kõik täheainest, me oleme kõik see sama ja mis see universumi mõõde on see tingimusteta armastus. Aga selle poole peaksime, meie eesmärk on nüüd püüda sinna, eks ole, et selle universumi armastus, kes on loonud niisuguse planeedi ja niisuguse süsteemi igavese jõumasina käima pannud, see on lõpmata armastus, aga sinna me ei jõua, inimene ei jõua kuhugi. Aga ta võiks seda teadvustada endale, et tema eksistentsi mõte on see sinna poole liikuda ja siis sallida kõiki neid teisiti mõtlejaid ja neid veidrikke, kes Kirjanike Liidu liikmed on ja nii edasi ja nii edasi. Ja mis sellest, et nad tülikad on ikka uksest sisse lasta? No jah, eks ole.